Kali ini kita akan coba bikin swing. Kalau kata orang sih sebutnya swing. Sediakan plat nomor bekas ngegunting buat motongnya, tapi ntar ini dibentuk dulu. Oke, jadinya kayak gini ya, kurang lebih platnya. Ini lebarnya 2 cm, panjangnya sekitar 67 mili atau 6 cm 7 mili ya. Selanjutnya dibuat kayak gini nih, dibikin kayak semacam sendok, karena kita di sini pegangannya dijepit sama tutup kipasnya ya, supaya bisa dijepit dan nggak kelihatan dari luar. Bikin kayak gini. Oke, setelah dibentuk kayak gini bentuknya nih, kan ini ukurannya kira-kira bagian sini ini buat jepitnya ya. Nah, ini buat swingnya nanti. Oke ya, kalau lebih kayak gini penampakannya ya. Taruhnya pas di ujung sini. Kenapa di sini? Karena di sini tuh anginnya yang paling bagus, supaya suaranya juga makin kencang. Oke, di sini dalam posisi kayak gini ya, sisi sebelah sini dilancipin kayak diasah gitu supaya lebih tipis, supaya suaranya lebih nyaring, swingnya lebih nyaring. Sini gue pakai tuner nih buat di sini ya. Oke. Ya, kurang lebih kayak gini nih. Dilancip nih ya. Oke, dilancip. Oke, kurang lebih kayak gini ya. Usahain dia mepet dengan kipasnya, semakin dia mepet suaranya semakin kencang, dan usahain jangan sampai mentok ya.